Hi my dear children, today I just want to talk with you O-level paper 2025 in this year. දුවේ පුතේ අද මං කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ 2025 ඔයගොල්ලෝ දැන් මේ ලියපු O level English paper එක කතා කරන්නයි සූදානම් වෙන්නේ. හැමෝම ඔයාලා කියපු විදිහට මං හිතන්නේ හැමෝටම පළවෙනි පේපර් එක නම් ලේසි වෙලා තියෙනවා. ඉතින් බලමු අපි ඔයාලගේ ආන්සර්ස් හරිද කියලා. But keep one thing in remember, this is not the official answers. After releasing marking scheme only you will get the correct answers. පුතේ හොඳින් මතක තියාගන්න මේක ඔෆිෂියල් ආන්සර්ස් නෙවෙයි මේවට දෙන මාකින් ආන්සර් එක මාකින් ෂීට් එක රිලීස් කරාට පස්සේ තමයි අපිට දැනගන්න හම්බ වෙන්නේ හරි උත්තර. එතකන් අපි කතා කරගෙන යමු මේවට උත්තර කොහොමද කියලා. බලමු පළවෙනි ප්‍රශ්නය. Here you can see match the following pictures with the statements given below. Write the letter of the most suitable pictures in the box given against each statement. පුතේ මේක බලා ගන්න. The first one is done for you. හැමදාම කරනවා වගේ පළවෙනි ප්‍රශ්නය ඔයාලට කරලා දීලා තියෙන්නේ. Here you can see some pictures. පළවෙනි පින්තූරය බලා ගන්න. Right, let's go through the questions. First one, stop. No vehicles are allowed. ඒ කියන්නේ හරිම ලේසි vehicles කියන වචනේ ඔයාලට කියව ගන්න පුළුවන්, තේරුම දන්නවා, හරිම ලේසි උත්තරේ ලියා ගන්න. The first one is they have given for you. පළවෙනි උත්තරේ නම් දීලා තියෙන්නේ F එක. ඒ කියන්නේ වාහන වලට අවසරයක් නැහැ කියලා තියෙන්නේ. එතකොට F තමා උත්තරේ වෙන්න ඕනේ. Let's go through the second one. Caution, elephants are crossing. අවවාදයක් දීලා තියෙනවා අපිට. Here you can see the picture, elephants, you know the words elephant and the meaning as well. Elephant කියන්නේ අලි. හරිම ලේසි, ඕනම දරුවෙකුට මේකට උත්තරේ ලියා ගන්න පුළුවන් හැකියාව තියෙනවා. මෙතන ඔයාලට පේනම දීලා තියෙනවා අලි ටිකක් පාර ක්‍රොස් කරන පින්තූරයක්. එතකොට අපි දන්නවා එතෙන්ට එන්න ඕන උත්තරේ B. අපි ඉක්මනට කතා කරගෙන යමු. ඊළඟට third one, danger, beware of crocodiles. Danger කියන්නේ භයානකයි, crocodiles ලගෙන් ප්‍රවේශම් වෙන්න. Here you can see the crocodile. So the answer is E. E should be there. The next one, fourth one, stop in delicious food to wait. Sorry, delicious food to suit your taste. Delicious food, you can see the food here, the picture number D, right? D should be here. Then the next one, be generous, help needy patients in hospital. Hospital එකේදී අවශ්‍යතාවයන් තියෙන කට්ටිය සඳහා උදව් කරන්න. Picture number එක තමයි ඒක. Right. Go slow, accident prone area. හිමින් යන්නලු ඇක්සිඩන්ට් තියෙන ඒරියා එකක් නිසා. Picture number එක තමයි C. Right? මං හිතනවා මගේ දුවලා පුතාලා මං පළවෙනි ප්‍රශ්නෙට ලකුණු පහම ලබා ගන්න ඇති කියලා, ගොඩක් ලේසි නිසා.. එහෙනම් අපි යමු දෙවන ප්‍රශ්නය කතා කරන්න. දුව පුතේ දැන් අපි කතා කරන්න යන්නේ දෙවන ප්‍රශ්නය ටෙස්ට් 2 එක. Fill in the blanks of the following test using the words given in the box. Write the letter of the most suitable answer in the space given. The first one is done for you. Here you can see some words: revise, comfortable, quiet, subject, notes, and easy. Right, let's go through the test and find the answers. Tips to pass an examination: make a study plan, write down the dates of the examination and all the subjects you need to study. Plan how much time you will spend on each what? The answer is given here. උත්තරේ දීලා තියෙනවා. The answer is D, each subject. හැම විෂයක්ම every day. Start studying early so that you have plenty of time to. ඕන තරම් වෙලාව තියෙනවා මොනවා කරන්නද? Plenty of time to. The answer is A, revise කරන්න. Right? Make sure you have all the answer is E. All the notes, හැම note එකක්ම තියෙනවද කියලා ෂුවර් කරගන්නලු. Notes and past papers. Organizing your materials in such a way that makes it easy, that makes it easy to find what you need. Find a next one C, the answer C, quiet place. You have to find a quiet place. නිශ්ශබ්ද ස්ථානයක් හොයාගන්නලු. To study where you will not be disturbed. Make sure that you have good ventilation and a The answer is B, comfortable chair. පහසු පුටුවක්, right? Don't try to learn everything at once, but remember to organize your materials into manageable parts, right? These are the answers for the test 2. මේක තමා දෙවෙනි ප්‍රශ්නෙට එන උත්තර ටික. මං හිතන්නේ ඒකත් හරි ලේසි. මගේ දුවලා පුතාලා ලකුණු පහම ලබා ගන්න ඇති කියලා හිතෙනවා. Right, let's move on to the next one, test 3. හැමදාමත් තුන්වෙනි ප්‍රශ්නෙට පින්තූරයක් දීලා උත්තර ලියන්න එනවා වගේ මේ පාරත් ඒකම තමයි ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. හරිම ලේසි. Study the picture and fill in the blanks in the paragraph using the words given in the box. Right here in the box you can see some words. Right, the words are gifts, screen, decorated, flags, dancers, guest, playground, armchair, open, podium, lines. So let's go through the test 3. My class teacher asked me to draw a picture for the art exhibition of the school. I drew this picture of the Independence Day celebration held at the school. They have given the answer G here. School playground. G should be there. In my drawing, you can see the answer should be D here. See the flags Hoisted by. Hoisted කියන්නේ, hoisted කියපු ගමන් අපි දන්නවා එතන ඉස්සරහට එන්න ඕනේ flag එකක් කියලා. Flag hoisted by the guest in the pavilion. Students are in two lines. Lines should be there in two lines to sing the national anthem. There are some here. A should be there. Gifts. You can see the gifts on the table. So the answer should be A. A එක එන්න ඕනේ මෙතන on the table. Placed between the what? Between the podium and the oil lamp, right? Decorated with flowers. You can also see an armchair. මේක හරිම ලේසි පුතේ. ඔයගොල්ලෝ දන්නවා an කියලා ආවහම ඉස්සරහට එන්න ඕනේ අනිවාර්යයෙන් vowel sound එකක් තියෙන අකුරක්. එහෙනම් මෙතන තියෙන්නේ එකම එකයි ආ නෑ වචන you can see an දෙකක් තියෙනවා. එතකොට එකක් එන්නේ open, open එක ගැලපෙන්නේ නෑ. ඒ නිසා අපි දන්නවා an එකට පස්සේ ඊළඟට ගැලපෙන්නේ armchair එන්න ඕනේ පිළිතුරට කියලා. Armchair behind the oil lamp. The troop of, the troupe of dancers are ready to perform on the open stage in front of the pavilion. The agenda is displayed on the screen behind the table. I think this is one of my best drawing I have ever presented for an exhibition. ඉතින් මේක පැහැදිලි නෑ, ටිකක් කියව ගන්න අමාරුයි. පේපර් එක ක්ලියර් නැති නිසා කමක් නෑ, කරගෙන යමු. රයිට්, මේකත් හරිම ලේසි. ලකුණු 5ම ලබා ගන්න ඇති කියලා හිතනවා. දැනටමත් ඒ කියන්නේ ලකුණු 15ක් ඔයාලා ළඟ තියෙනවා. දැන් කතා කරන්න සූදානම් වෙන්නේ ටෙස්ට් 4 එක. Suresh sent an email to his friend Kumar inviting him to join on a trip. Here is Kumar's reply. Fill in the blanks of the email using the words given below in the box. The first one is done for you. The words given are here after, I think is and, but, if, oh, right. Here's thank you for inviting me to join the trip. Traveling in something that I love. Unfortunately, I will not be able to join you as my mother is not well. And also I have to get ready for a test to be held next week. Have fun, but careful if you wish to swim or bath in streams and rivers or on your way. Right? Let's meet after the trip. After the trip you can meet them. Right? So after should be there. Okay, let's move on to the next one. දැන් අපි කතා කරන්න යන්නේ ටෙස්ට් 5 එක. චුට්ටක් විතර අමාරුයි කියව ගන්න. බලමු. Read the following sentences about chipmunks. Match the sentence from 1 to 6 with the topics given in the table below. Write the correct number of the sentence against each topic. The first one is done for you. The chipmunk is a small energetic animal belonging to the squirrel family. In the second one, there are about 25 different species of chipmunks in the world. Third one, chipmunks are mammals who are native to North America and they are found mainly in the eastern and some parts of the southeastern region of the United States. Fourth one, they are characterized by distinctive dark and light strips running down their backs. Chipmunks' diet consists mainly of seeds, nuts, fruits and berries. Through they may also catch insects occasionally. Catch insects occasionally. Right. The sixth one, chipmunks generally live 2 to 3 years in the wild, though they may live together, sorry, longer in captivity up to 8 years. බලමු අපි ආන්සර්ස් ටික. Here you can see the topics. මෙතන තියෙනවා topics. Then the sentence number. Sentence number එක මෙතන දාන්න තියෙන්නේ ඔයාලා topic එකට අදාළ sentence එක හොයලා මෙතන දාන්නයි ඔයාලට තියෙන්නේ. ගිය සැරේ වෙන සැරවල් වලට වඩා හරිම ලේසි මේ ප්‍රශ්නය නම්. බලමු, animal family එක ගැන දීලා තියෙන්නේ, sentence number 1 එකෙන්. Then the second one, habitat. Habitat දීලා තියෙන්නේ third one එකෙන්. බලන්න, chipmunks are mammals who are native to North America and they are found mainly to the eastern. ඒගොල්ලෝ ජීවත් වෙන ප්‍රදේශ ගැන දීලා තියෙන්නේ තුන්වෙනි ඡේදයෙන්. Then the food ගැන දීලා තියෙන්නේ පස්වෙනි එකෙන්. Different types දීලා තියෙනවා sentence number 2. A body feature දීලා තියෙන sentence number 4 එකෙන්. The life span එක, ජීවිත කාලය පිළිබඳව වාක්‍ය තමයි හයවෙනි වාක්‍ය. Right. එහෙනම් අපි යමු ඊළඟ ප්‍රශ්නෙට. මේ තමයි ඔයාලට හම්බ වෙලා තියෙන හයවෙනි ප්‍රශ්නය. ඒකත් හරිම ලේසි. ටෙස්ට් 6 එක මේ සැරේ ඇවිල්ලා තියෙන්නේ නෝටිස් එකක් ඔයගොල්ලෝ පුන පුනා බලා හිටියා වගේ. රයිට්? ගිය සැරේ ඔයගොල්ලෝ දන්නවා ටිකක් අමාරු ප්‍රශ්නයක් ආවා. නමුත් මේ සැරේ ඔයගොල්ලන්ට හරිම ලේසි ඒ ප්‍රශ්නෙත් ටෙස්ට් 6 එක. The Environmental Society of your school has organized a program for distributing plants among the students to mark the environmental day. Sorry, Environment Day. Write a notice to be displayed in the school notice board. You have to use 1450 words, 4050 words. So the important thing is you have to include these things. මතක තියාගන්න නෝටිස් එකක් ලියනකොට අනිවාර්යයෙන්ම මේගොල්ලෝ දීලා තියෙන ඉන්ක්ලූඩ් කරන්න තියෙන දේවල් බලලා තමයි අපි කන්ටෙන්ට් එකට ලකුණු දෙන්නේ. ඒ නිසා මේ කියන දේවල් ඉන්ක්ලූඩ් වෙලා ඔයාගේ නෝටිස් එකේ තිබුණොත් කන්ටෙන්ට් එකට ලකුණු ගන්න පුළුවන් ඉතාම ලේසියෙන්. ඒ නිසා ඔයාලට තියෙනවා ඩේට් ඇන්ඩ් ටයිම් එක දාන්න. අපි නෝටිස් එකක් ලියනකොට අනිවාර්යෙන් ඩේට් එකයි ටයිම් එකයි තිබිය යුතුයි. Place of distribution, then invitees, types of plants to be distributed. මොන වගේ පැළද ඔයා ඩිස්ට්‍රිබියුට් කරන්න යන්නේ කියලාත් උත්තරේට ලියලා තියෙන්න ඕනේ. මේකත් හරිම ලේසි. මං කියලා දීලා තියෙනවා. අපිට නෝටිස් එකක් ලියන්න පුළුවන් ඇක්ටිව් වොයිස් වලින්, ඒ වගේම පැසිව් වොයිස් වලිනුත්. මේ දෙකෙන් හරියට ලියමු. මේක අන්තිමේදී වීඩියෝ එක අන්තිමේදී මං කතා කරන්නම් නෝටිස් එක ගැන. දැන් අපි යමු ඊළඟ ප්‍රශ්නෙට. මේක නම් දරුවනේ ටිකක් විතර කියව ගන්නම අමාරුයි. කමක් නෑ අපි උත්තර සාකච්ඡා කරගෙන යමු.. ටෙස්ට් 7 එක පළවෙනි ප්‍රශ්නේ දීලා තියෙනවා, what made Swami stop wandering through the streets? So the answer should be B, very bright mangoes and guavas. Right. Then let's move on to the second one. මේ ටික තමා දීලා තියෙන, මේ තමා හරි උත්තර ටික අපි සාකච්ඡා කරගෙන යමු. දෙවෙනි ප්‍රශ්නය, why was Swami hesitant to buy fruits? The answer should be he didn't have enough money. එයාට සල්ලි තිබුණේ, ඇති තරම් සල්ලි තිබුණේ නැති නිසා. Then the third one, how did Raj help his friend? Raj කොහොමද උදව් කරේ එයාගේ යාළුවාට? By giving him a coin to buy a mango. Then the fourth one, how did they feel after buying the fruit? Happy and contented. Next one, the meaning of the word hesitated in line 5 is hesitated line 5 එකේ පස්වෙනි line එකේ hesitated කියන එකේ meaning එක තමයි ලියන්න තියෙන්නේ. ඉතින් ඔයාලා දන්නවා hesitated කියලා කියන්නේ waited. Right. Then we are going to move on to the last one, test 8. මේ තමයි අවසාන ප්‍රශ්නය, අටවෙනි ප්‍රශ්නය, පළවෙනි ප්‍රශ්න පත්‍රයේ අවසාන ප්‍රශ්නය. Write the paragraph on any of the following topics. Use about 50 to 60 words. Advantage of traveling, my favorite sports. මේකත් හරිම ලේසි. මං හිතනවා හැමෝම මං දන්න තරමට තෝරගෙන ඇති. My favorite sport හරිම ලේසි. මේ දෙකට උත්තර ලියා ගන්න. ඉතින් මම කැමතිම ක්‍රීඩාව ගැන තමා ලියන්න තිබුණේ. ඒ නිසා හැමෝම කිව්වා වගේ ඇත්තටම මේ සැරේ පළවෙනි ප්‍රශ්න පත්‍රය හරිම ලේසි. අපි දෙවෙනි ප්‍රශ්නය ලැබුණු සැනින් කතා කරමු දෙවෙනි ප්‍රශ්නයේ උත්තර ටිකත්. එතකන් රැඳී සිටින්න.